Zunheboto Range Students Union pra Zunheboto Government College te 15 din majte 21 teachers ke appoint kuribole Department of Higher and Technical Education ke representation dishe. College to bishi samay pra thik thak teachers na thaki kena chuli ase, aro itu pra teaching learning process te bishi dukh pai ase kuishe. Department laga negligence karne students laga jivan noile to tai khan laga bhabishya to khatra te ase. Teachers kumti thaka opor te aro transfer hua, promote hua, nohoile bi muri ja khan laga replacement bi kura nai. Jodi department pra etu mamla opor te upai nai koile to union to kadam uthabole ase, aro jodi kiba kibi hoile to etu department laga zimidari hobo koi kena janaise. Zunheboto Range Students Union pra Zunheboto Government College te 15 din majte 21 teachers ke appoint kuribole Department of Higher and Technical Education ke representation dishe. College to bishi samay pra thik thak teachers na thaki kena chuli ase, aro itu pra teaching learning process te bishi dukh pai ase kuishe. Department laga negligence karne students laga jivan noile to tai khan laga bhabishya to khatra te ase. Teachers kumti thaka opor te aro transfer hua, promote hua, nohoile bi muri ja khan laga replacement bi kura nai. Jodi department pra etu mamla opor te upai nai koile to union to kadam uthabole ase, aro jodi kiba kibi hoile to etu department laga zimidari hobo koi kena janaise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.